Appílopé kumríksudung Odolé ko bí, odokké si ro rokompé video bonaidung. Ukum arang sokké jehetu viral pédong oldung. Odokké silo ngoluk kako amda likupé namé, odokké ngo darop gordung siro. Jehetu eikedinei darop gordu bona. Jehetu ngolukké amda lipé namé, édémpila rogampé bong darop dak. Kotiang koi tíklík diga bipadak, édémpila silo ngom ako tractor dung mogela kotiang tíklík bipaye, édémpila video sém last dopé katíl duto, odokké kanggela like comment ko bibilang. Odokké sé ngok Rohit dung, ngok aminé dé. Bíkké jino danla dung, podo sém kala. Aipé mépudung podo sola. Odokké supak video sém nolu agodolo kapagolo. Odokké supak ngolukké ro rokompé apiném modubong. Jehetu dogé tínggela ngolu aríkpé gípaye, aríkolo ako amda lepaye ku ngok nédé bulu. Édémpila si ro rokompé bí apin ko monlung. Odokké ro rokompé ngoluk dolu sém kangkítok kap kap kadan, odokké supak domumla. Sémpé yaka yaka tagla mukkang buldung. Odokké amme tractor ém dukdum mollatung, sé ali rui amo sé. Katok ngoluk amo mang amiké tractor ém dung mollatubong. Baki idé ruing isa ako kotia toli ém aru anu pukumé mosalung. Aibo ai kumé. Kali sé ílíngém lelatu. Baki katok, sunflower, surjo phul dém katok. Ancok jumla lengkan biye. Télé kangkano punna dung. Odokké ako supak yigomak bongoni goru eral ko gídung, jehetu ali rui sé ukumé, odokké ali rui sé guali dé, odokké ali rui sé eral ko dé. Oke, katok silo ngo gorém eral kiyeku, jehetu goré ngoluk katok kumang, agot do bong ika bong, kopak kunamé, odokké supak goru kamang ilak tractor koki ngolu arigé midakku. Odokké sé anupé langanam ajjo jone domorang gorawe, ajil duda, odokké adi yigomak bo bí. Édémípé ngolu ro rokompé silo agotké mépal langkula goru eral poye. Odokké sékké sékké goru dung comment box do jonailang. Ngom alko bisulang. Bagi pé daggom odokké ne sengori goru kona, milbong goru ém ketiyao bagi bimang, jeron pépak bido. Odokké supak ajjok kalíktok, silo édduku pakdan ngo video ngém lengkan tiye. Odokké nolukom homoi kamanggom ajjok kalíktok. Odokké like comment ko bibilang ngok video sém kap kap kadan. Odokké arík sém mogelang oke aru dek ager ger pénam dungai aku kuma gerém édémé ger písulang kuma bidu. Íngé gom sanabam kabong kangkítok. Sé ajjok íngé sanabla dung. Kapalai dupé. Jehetu momang supak arík din émna odokké ngolu gom odo agerém gídagai odokké supak ajjoko rest la, jehetu arígém idung émna ngolu supak ajjoko rest ladung ager ger mapé, édémpila ako ager ger ma mane sé aru kukum ager sé supak piso papénam kílí sém germap dubona odokké baki arík sídé mildung odokké nolu video sém katítok. Go bí ro rokompé KDM bomal gídakkung tintang kopé idémíng, lola dokiye sinyingké bosor ekso sé tinta KD sém dogodé. Odokké okolok pato nubo? Deuri. Oke, okkom ikan ro rokompé? Oke, oi maka. Odokké sé pé ngoluk poriyal awe titkum suldung belngong néda. Bolokké puhor dé sob porilangkula ajjok karsudak. Odokké sé ngoluk bau bí. Télai dun ba. Ro rokompé daropla kam mésuda. Aida, mépoda. Mé yuppoda ka. Acha. Jehetu pédong ola aipé yuppo bagorra. Odokké bau bí tu édémar pésin kosto lager ko gerto ma. Bí aiyopé yumangai gomai aida gai babu. Odokké sémpéyam ngolu ajjoko ro rokompé dhemali ola dung, odokké kedi aidang ne. Doru. Ida. Okokole injeppa. Nara dei. Layuk tupe. Ro rokompé daropla kam mésuda. Aida, mépoda. Mé yuppoda ka. Acha. Jehetu pédong ola aipé yuppo bagorra. Odokké bau bí tu édémar pésin kosto lager ko gerto ma. Bí aiyopé yumangai gomai aida gai babu. Odokké sémpéyam ngolu ajjoko ro rokompé dhemali ola dung, odokké kedi aidang ne. Doru. Ida. Odokké supak ngo arík so pílen takbong, arík so pílen la supak ngo Omar dungmol létung tractor ém, odokké nolum tu ngo esa dugdak dogom léngkan bika. Odokké ngolukké amdangém sin leldung lamkola ini. Élémkom duktén motungku, jihetu doné kala kangkak lígla tora dungai, odokké supak omar dungnam sém katok, sé omarém dungmotubong. Dungmotung mane dungmol dubong, élé dugla dung, Makbo bí. Makbok bahire ngolu amém dungmosinma. Odokké sé amdam kanam kídí sém doré dak do léka nolu tu video kapang itopé, jihetu assé kamagai ukanpé níngka ajjok rémak gamdagai. Odokké supak ajjok pukuri poglang kol dung mayum pakké, mayum pakké podong olang kol ajjok pukuri pogla dung. Odokké tractor sém pak duga modubo. Nolum koyo bongé lubika ajjok kato. Moja dugdung dei, moja dak, moja dak. Boriya. Odokké arík sok video sém sogolokpé médubong, odokké kapé kapé katon like, comment aru share panam itpanyoka, odokké video sém bojéko sin aríkpé mogémabong, sogolokpé bye, tata, bye bye, apnalok.